Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok kay ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wennutok gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket ita, iti sabali manan na parang iti panakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Adto'y ti istoryangin kam pinaulwan, ti agmamanok. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Dom, ar-aramidam. Panutat man mo, ano tinapintas nga ideya. Parit na iti umuna abulan ti 2021. Tulungan ka kumaangan. Awan mo't mapanunot kong idea. Nadudugumitan ti idea, may papanit ti COVID. Noon. Adda pa kay inaigan ti COVID da ito na panunot ko. Anya day ta? Gaputa ka na yun na lakdang. Adun ti agbisin, san ka di? Why? Gapo iti day ta. Ado ti makapanunot iti dagas. Why? Hindi pa lang, anong tikasta. Di, local story lang, teramidam. Example, dito'y nagbugsudan. Anya, ti may papanditoy. Ado, dagiti makapanunot ni agaramit iti dagas. Akas ko may iti agtakaw iti manok. Mula ti akin mula. Anya pa'y dita. Sa bagay. Parikot daytan ti barangay. Wano saan? Agla ko da iti shabu. Anya pa'y dita. Akyat bahay, kasjay. Mabalin mo. Tinapatag, adamoran lesson ta story dom. Makaibati iti paganinawan kadag iti listener ken readers mo. Kastilat ng tibiyag ko. Ano saan nga di barangay ti ayan ko? Dito ipalay. Ngayon, iso nga iso. Computer na ta. Makabanog mo ito di kasta trabaho. Pandapay gundaway na nasakit ti ulo. Kapag sa iti radiation akong kunada. Wala ito. Sa bali man at umapay kanya. Awan ni Rosa. Dahil meeting na ito Barangay Women's Association. May panggap man rin iti pangkabuhayan. Mayat mo, may tinted na kanya ka idea. Simple, nga, makaibate iti moral lesson. As ko na na. Ay, Uglap manalala. Turungan na yan. O sa naturo.
Gustong to, makapanunot ako pinapintas nga story. Ipintad ni Rosa Aplat. Dito ilaptan barangay nagbugsutan. Isetting to istorya. Apa yan, kagawad? Awan man lang ti makita nga niniwan ti tanod dito barangay haul. Anda mo tinawaga kita kadakwana, Terman. Ni tanod ugok. Okay, anyat ko na na. Sangay sut si Mubat. Ni bakit na. Ay. Apay. Ayan ka ni Ogok. Nakaturog ka na. Parbangon ka nung amina ni tayo sumangpay. No nagbigbigat da. Adda nga ta nasalamaan da ngagtatakaw. Awan ba't nasasao ti asawa na? Ewan nga rod mama ay na nagpatpat nagda. Ambok pa yun nga eh. Basta dan nag-report adwa. Anapukawan iti ipapanlut ka na. Huwag merod man. Naimbag nga daw yaw, Chairman. Nagawad tubig. Nastamag, tatakos may. Ay, ang yaman na nadaron kayo, Chairman. Nayapay. Nanda ka di parikot kakakosme. Ay kagawad. Sika mo lang ti mangilagbok iti reklamo ni kakakosme. Huwag Terman. Anya ti parikot kakakosme. Actually, saan magkit di apariko, Chairman? Yung adalaang kahit ko kumaamapasama ka nagititarakin ko, wano baog ka. Anya di tayo. Awan mo't lang aminin matakaw ka nagititarakin ko amanok, Chairman. Na, Anya. kasano na tatakos may? Oo. Ni dumduma ka mo kakakosme. Kahit mamatakaw dagiti baod mo. Ay kuma, Chairman. Awan mo't nagiti agtatakaw, wano agmamanok. Iti anya rason data, takayat mo nga adda matakaw karagiti manok umaw. Ay uwan akagawa, tapno mariputa no asino ti agmamanaw. Anya, Aw, saan kaya gusto ti ko na, Chairman? Ada puntos mo. Asos, kaslamadi. Saan tayo kuman nga urayan nga damatakawan sa matiliw tagdatakaw nagmamanok? Ay, kasumot lang iti ikan Chairman. Masa Paul nga daap pantay baniit mo. Tapno mabaniitam. Saan ka na, Chairman? kasla silang kan pasagid na dyan baga ni tatakos may Chairman. Uwan nga raw. Salbagkit de. Mudanggam dagiti imbagbaga na, kaslag bagti. Uwan nga raw. Angam no anagam. Adda puntos na. Masapul nga apanan tapno matiliw. Kaslawat awanan na pulo sa mo tayo, iti kas niyang imbaga na. Nakarit, di ka balak. Ay, uray siya ka. Anya nga raw, karamidin tayo, Chairman. Ora siya, kahit ko na matiliw, no, asino, tiyag mamanok. Alakit kita inyo, Antom. Uy, talaga di kam agsardeng, aging kahit isa na maripot da dya, yun dagi dya ngagmamanok. Mako na asimple, kan nalagan lang akaso, ngam makadadaal mo't iti dayaw yung opisyalis. Pudnot ako na, nangaro na, kat may sa to'y barangay tayo. Talaga iti mako na most peaceful and orderly barangay, itintera Santa Disgracia nga ili tayo. Anak agunudan ni tatang iti most outstanding barangay chairman. Iti nagsasarunon atalo at termino na. Wait. Mako na Hall of Favor ni tatang, iti na ita pamanayaw.
kuma, Dom. Inton si kan ti barangay chairman, kasta mo ti magunod mo. Anya, Nay, kita alakay. Tadikot iso ti pakaibabainam kan pakaradalan ti dayaw mo a barangay chairman. Dita na madadal ti kina-outstanding chairman mo. No agmamanuklaan, saan nyo pa'y amatiliwan no masulbar na ita problema? Saan ko ipalubos ngagmamanuklaang matimang nadal kanyak bakit? O, kitaan nyo nga ron Adun, ang nagdadakkel ka nadlagsan apari ko tinaglabas ka dagiti ima kit nasulbar da. Isumat, agmamanuklaan, di yung masulbar. Kasi itinaibaga kan kada di alakay Cosme. May sa akarit day jay kada kayo. Masapol mga ramid kayo iti pamuspusan. Tapno masulbaryo day ta. Isumat! Damat meeting mi kadagiti taro didton madamdamakay. Imbaga kon kinidumeng ti ti chairman ti peace in order. Nasaya at nga ron masulbaryo iti kabiitan na panawan. Ay nasan ka ngagdanag? By all means, I will put them to jail. Oo, hadday ta ka man ako nakon. Aramidin yaw, saan asa ulaan? Oh yes, just leave it to me. No sino man dagita, sandang agbalin iti power ni Gusting. Manyaman na power ta ibagbaga mo. Power, bilag. Oh. Anya, asus, paglalaok ka man ako nakgusting. Mabitlaan. Agidasara ka ang mga nubisin mo kit didaitan. Ah! Namiting mo dagiti tanod, kagawad Portugal. wine chairman. Nasayat. Imbagat nga oray, nabayag basitan nga awan natakawan nito iti manok. Anya pa yaling wine, ituloy may natatag runda. Una, san tayo ngagpakampante? Wine chairman, ang mga ala lang iti chimpo. Gusto ka. Ura pa'y asino na itang agararami iti kalukpan. Nas ka na madusa. I will put them to jail. Nagamakdamit lang ata. Tamo da adiyo idasardengan. Ni tatang talaga nagporsige amang tiliw karay iti managdakdakais. Kan nagbasak-basak iti nagbugsutan. Kakaiso na hanaw limak dito barangay tayo. Dahil nga ron kay. Zero crime tinagbugsuta. Kalpasan na. Kiburan na ang dagiti pasurot ti demonyo. Sana mabalin dahil ta. Aging nga barangay chairman ni tatang. Saan nga balin ti kasta. Kat inton si katimang sukat kan kwa na. Anya ti mapasama. Kasta nga tamat laan, Tom? Ha? Anya di nadamag ko lakay. Nadamag mo nga. Anak tugawan ni Vice Presidente Bongbong Marcos. Ay sus, dandarin bakit? Anya? Tirigat na. Amang ano inton dandarin eleksyon. Ay, saan aday ta? Kunak man. Kanya nga raw. Adda sayang gusag, asaan mo't gayam abalay ka no da Cosme di balay ta? Sanda na balay ko na. Nagkuna. Adda ka no nakakita, nga inlugad da ititrak dagiti alikamon da. Nini. Saan ko anam amuan Tenga ka no ti rabi di pinmanaw da. Kaano ba'y? Na, di mo na maamuan, kano dandan ni makalawasan. Anya. Wan, ay sus, Ay. Apay ari na brabiira ti pimanaw. saan ko nga rod nga amo? Dandan ni nga rod saan ko apat yan, idinamwak da ita. Anya ti kaya ta sa unday ta. At dali ni basan da? Ay nga, asino nga ro di tantiag na naad iti balay da?
Nadan kagawad, sumaruno tayo langan. Sige nga raw, Dador. Wen kagawad. Ilibakin ka. Tagasam. Ano ti inati mo ka nagiti talaga alalaki wano babaro di tinagbugsutan. Apay kagawad. May saka atumboy. Ngam, kayat mo ti agtanod. Awan dakis na kagawad. Kaya't kumatiag serbi ti barangay ko. Mayat ano kasta? Ayam, kanya ti usto anagan mo itay? Adorasyon kagawad. Wow! Nagpintas pa tinagan mo. Kan sigurado nga agminar ti pintas mo no agtawas ka iti kawas ti babae. Isumat ti bagbagada kagawad. Ngam, mas kayat ko ti kastoy. Ne, nayaw awarin ti saritaan ta. Sumarunuta mo ten karagiti kakadwa ta atanaw. Nas ka na babantayan tayo ti balay da tatakos mi itang agpapnag. Wen kagawad. Datap mi kan chairman, nga da nasabeng nga aramid da di alakay. Nakapanaw amin ang dagiti tanod. Siyat lang tinagbati ngagbantay diti outpost. So, dalatan natin nagrunda. Good evening. Ay, good evening, Mad. Mabaling ka dito ang damag, sir. Nandiyan ay, Kakap-kapok namin ni kabisera. Narabiyanak na nadadaulan tayo nagluganak at jeep. Basta ka day. Kung nandiyan nagdamaga ka dito ti barangay hall. Kat adda ka no kanayo na tanong titoy. Wag. Siyak ni Chairman Gusting. Nakapanaw ang dagiti tanod na nagrundada. Ay, kasta ka di, chairman. Sayang. Oh, apay ihang. Ay, siya gayam ni Melinda. Agpatulod ako makadagiti tanod. Juji balay da Uncle Cosme. Uncle mo ni Cosme? Wen, chairman. Burka. Sige. Siya akong timang itulod king kabait. Agsubliak mo't lang adagos, tawan nagbantay ditoy. Dito'y tayo langan nga agpaliiw kakadwa. Ador, saan kang umad-adayo kanyap? Wen kagawad. Madama si iman tayo amadi. Data ti dumaraw. Wen kagawad. Ganyo. Sigod nga waran sila may tayo nang itibaon ni Tata Kusme. Ngam, adag kurkuridam-dam iti ayanda kan itigay ti solarda. Wen ngarod kagawad. Awa na nagsasao. Uli ma. Ang mga numatlaw na tayan tayo. Sana sumina ti isip ko tinasao na kada kami kan chairman. Kaya't na adamang takaw kadang iti baod na. Sigurado ka, adito'y lagtan di pangituludaking ka, Melinda. Wen, chairman. Agyaman na ka. San kan nga itulod, daging itiri daw, dangkel mo Cosme. Saan, chairman? Agyaman nakmanan. Inagkanak pa. Pagyaman ko kan ka, chairman. O sige, mapanakon. Ingkay man di barangay hall yo. Na ang mga nada sumublat ka da kayo dyan. Delikado. Anya? Ay, una ya. Ay, ngam kahit mo asawin. Saan ka mabuting adumanon dita? Ikasanon no dalalya. Sana ka mabuti ni Tial-Alya, chairman. Kay harigak mo Tial-Alya. Anya? Ngamin, rabi ipay diya ay ko dito nagbugsutan na barangay yo. Bye-bye yo. Good night. Nga. Kaya rigan na kanutil alya. Yay. Napanay. Paliiwak man. Sus. Dakas sakit dia.
Sa balik ti kay papanan timbaga na akayarigan na tiyal alya. Uno, sa balik ngal alya. May giant ador. Di manunan iti solar na tatakos mi ti maysa. At damot iti asidag ti gate ti maysa. Kagawad, anya ti rami dun tayo. Daropan tayo. Ket mansuan tayo at dagos no pumalag. Sige, kagawad. Tarot! Ingatom nagtiiman! No saan ka nagtupal? Mansuan ka! Anak ti salbang kayo. Siyak tayo daw. Chairman! Chairman! Na kayo! Sige, sige. Sirkin tayo ti balay ni Cosme. Iso ti agmamanok. At babae na. Iso ti intulot ko. Ha? Iso gaya mapimanaw ti pamilya na ititingat rabi talinibasan da. Alya? Sa bali ang manok ti aywan na. Upa! Ha? Kulak no kay ayawan iti manok. Sa bali mata manok. Sa bali... Ha? Ay, Ayan. Nagtagtagay niya pakmanay. Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, padre. Beng, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot tayo ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida kontra bida ken observer. Di yung arod di waya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayinep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat kita, iti sabali manen na parang iti pannakigasang gasat ni Doming iti yuyeng tagtagay na. Adto iti pakasaritaan ngayon Kampinolwan. Labangles anam nama. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Awa na talaga. Sana ka makapanulong. Awa na pulos sumurag nga hindi ang kiutit ko. Ay.
Salaot suyaab mo ti umay. Ano niya nga tati agur ore agasap iti dahil taon 2021. Di pa lang nga tamad pumanaw ti COVID-19. Sus, nasuro ka na makatawan na. Milyon maten kinatay iti isang lubungan. Mano nga tapay ti matay, sakbay an anay ama kontrol. Laylo di pulos adi makontrol. May salang ti makalapod iti dayto. Tulog. Oray tawal ni Rosa. Imalati ko nagtugalak. Mabalin ko pa lang nga irid lang. Ha! Sus Maria Busina. Rosa! Nay, perkas lang nakikitot nga, Dom. Saan ko anam naman nagsugli ka? Kunak no sino ti dimtungan. Di ko namkit de. Ruwat mo ti rumidamanan Amo malata na. Oh, apa yang nagsugli ka? Saan kami natuloy kanina nang iti papanan mi ko, ma? Antong malam ka, no? Iso Nga magsurat ka ka din? Wano, iturog mo ta, apo man nurat. At aramida, kan agluto ak na madam ka na. Iso nga uray iridat mo. Anyat kinunam gustay. Adda sumangpot akasinsin mo manipod abroad. Kat umay kumita iti asawaan na. Kasta. Ay, Wen ka no. Apuray ka. Asino akasinsin mo? Saan ko na yakadeket, idadapay lang ti pamilya na dito yung nagdugsutan. Kayat mo asawan. Si bubukal a pamilya na ti addan iti abroad. Wen, nagdapat na di Australia. Kasta. Yan, namindwa ka nun, ana i-divorce ti Luko. Ay, madinatot ugali na. Puno na uyong mo't nga ta. Iso nga in divorce da. Amo pa yun ay, no niya ti rason na nag-divorce da ka nagiti nagbalin nga asawa na. Kaano ka na asumang pa? Kuna na mata one of these days, kasinsing. Kuna na may urahin latan na. Ay, iso okay lang, may. Basta saan man na napakairam-ramana na paggastusan. Amo, may. At ilang honorarium mo kung basit a pensyon mo ti pagtataudan ti gastusan ta. Wen, nya ko maarason nga gastusak na. Ngam, nay. Ang mga nusikan tumanan ti makakaadaw, no mapan kayo agaram, anya, Makaado nga. Nga agaram, Ay natural, siyak ti mangyaram king kwan. Ti ko namkit day. Si kantuman nga tanti makaununang agar-aram, at maawanan manen. Sanmut ka. Sus, gusto nga mamukan. Mamukaw na yan manipod dapan naging gat murdom, ti kakaiso na buo, di tatuk-tuk mo. Ay nang, una yan. Madanon ka matito sa ngotistor ni Banay, Ilyang. Sus, iliyang ka na. Anya ni chairman, ta iliyang ko na nalatamot ka. Kat, isumutinagan mo sa naya. Cecil, chairman. Yan.
madamag ko man ilyang. Adda ka din kaayan-ayat mo. Sos, ni chairman mo dun. Nakaskas daw ka din no, Adan. Ay saan na, saan? Tadyak mo't patsin nga awan, iti day ta pintas na. Oh! Napintasak ka diya talaga, chairman. Ay susuwan na una. Kalaplapsat mo ni Angel Locsin. Wow! Naalala mo, chairman. Pudno nga ado, di mangibagbaga akabagbagi kan kapimpintas ko ni Angel Luxin. Sana day ta kinapintas mo ti kahit kapag saritaan ka. Ay, nang haro, chairman. Kaya't mo, di makadanon iji abroad. Ha? Ay, sus, wala, chairman. Abay, kiti na saan? Kas kumedya Sydney, Australia. Wow! Nagmayatan no may kanak iti gundaway, chairman. At dagundaway mo. No kaya't mo ti makiasawa ka ni Francisco akasinsin ko. Ha? Wow! Shocking! Shock! Asawaan ti taga-Australia, chairman. Wen, sikat ni asawa kiti balo akasinsin ko. O di wow! Di nga, chairman. Ay, susana ka mang rabraba kilyang. Yam amu kanton sumangpay. Awising kanto iti parambak. Parambak amang sarabo kinkwana. Sino tatang? Ni Ilyang. Ay, kayat na. Kasta o rin nga dragsak na iti kinasaritak siya. Sus, karisabong makiasawa, iti kasinsin yung agbalik bayan. Awan dakis na, tinapatag kayat na ti makapanidya abroad. Agpaot nga tamat ti relasyon da no bilang. Kat agdayo lakay ti kasinsin yaw. Ay, parikot mo pa. Parikot dantun Ada kadakwadan no, di dayuanan. Sa bagay matkit di Tinapatag kita, maibirukan niyo, iti asawaan, ti kasinsin niyo. Uwin Or-orayik lang tiyawag na. Ken ti ipatulod na paggatang iti maisagana para iti welcome party para kinkwana. Mayat agda pakalanitan ti subil ako na Gusto pakiwatwatan ko na pa iti daduma Iswa nagasat mo na ni Ilyang no agkinayatan da. Awan nga tapay ay ati boyfriend na. Ay sus. Adda kinawan sa naparikot ita. Mabalin na nga isina tay boyfriend na no kayat na ti naranranyag amasak bayan na. Sa bagay, no ag practical, mabalin may. Kano kapatada na ti pakiasawaan na. Sa awan nalpas, kan natalgad na trabaho na, agrigat tumot lang. Nga. Sumit. Nung makiasawa kini kasinsen Frank, makapanlangarudin iji abroad, agnam ay pa'y tibiyag na. Ang kasanaon, no kaskaragiti mo na nga asawa ti kasinsin niyo, anak ti divorce kinuha na. Kaya't ko asawan, makiasawan tumot iti ubay. Sos, daytan tinasabang. No aramatin na lang ti kasinsin ko adalan na ang makapan iji abroad. Kaya't narudmat ni Ilyang, kat naglap sa kabalasan. Ala Angel Luxin. Saan tayo naparikot na ita? At nakadakwada kong tatang adumiskarte. Tapno kaya't ni Ilyang ti uncle mo abalo abalik bayan. Sa bagay, age doesn't matter ako nada. Isuman. Basta practical ni Ilyang, awalan pariko. Wan matkiti An-anom ni Ayat no matay ka asi mumulagat ako nada. Kas iti pagsasaw, saan kano amaya po ni Ayat? Isupay Isu arug-rugyanan ni tatang ti agpanuno. No kasano ang magustuhan to ni Ilyang ti ulitid mo. Saan ko la maibaga awan sapayin reto ni tatang asaan ang nagkatuluyan. O makita mo? Isu adakil abudo na ito No? Sana mabangles
kan sikat mapili da ang balikbayan Ilyang. Ay, sus, talag mo pa. Ay, wen, Nagpintas nga tan ti Australia. Uy, nagpintas ka no tayo ang lugar, Luka. Kalpasan na. Intun adda kaming ijay. Awan sa bali nga aramidan no saan nga agpasyar. Anya? Wen, agpasyar kami to kadagiti napipinta sa lugar ijay. Ket ay na! Anyan ang nagragsak ti biyag ko niya. Isungarod ako ng anagasat kalaunay, Ilyang. Ay, tsak na nga tati arumanda di balikbayan. Uno makruso na danay. Uwan ko nakadagusan. Anya? Uwan Basta pula praktikal ti biyagitan Ilyang. Awanan day ta ayat-ayat. Tinapatag, saan ka nga bisin mo na agrikat? Ay, pudnot ako na. Ngam, kasanon, no saanan ang maipaay tilakay apakiasawa ang tiragsak mo? O di, sumabol ka iti ubing? Anya? Ay, sana all! Ayaw rin Awan arusa. Aramatin lang da nga Ilyang ni ulitig mo. Tap na makapan ija brown. Huh? Saan tayon aparikot dayta, nanang? Sa bagay mo't kit di Ken, kwartaan tulaang da nga Ilyang ani ulitig mo. Mamati kamot nga ayatan na. Huh? Anya ti apo tayo? Asos no siya kawan na tamukaw. Kunada nga rod, nga awan imposible kan ayat, nanang. Adagan ulitig Frank daytan. Lukasano atin nagan ti ayat ni Ilyang. Kas nako namon. Saan tayo naparikot da ita? Tikit di parikot ita. Iso ti pan nakakumikum na. Mga no may ramraman tumanan nga gastos da tao. Ay, daytan ti parikot, nanang. Iso ako na. Saan ako di pangko sa nga gasto-gastos ni tatang mau no awan ito di ulitin mau. Tama nga no datayon tumanti ag gastos ano nagbayad ka dagiti utangan. Anya? Isumag. Namnaman launay ni tatang mau nga danto iti nasukat dagiti maibayad iti partsyan. Wano may sagana at kayam. Ultimong to pa masahin na nga ureging kat Manila lang kumakit. Datayon tupay lang ti mangta diti dayta. Ay sus, saanan? Ni kasinsin Frank dumi. Isu daytoyin umawawag. Subatan nyo na. Ang mga numang tudan iti may gatang iti maparti ako na yaw. Hello, kasinsin. Hello, Kasinsin Gusting! Anyat madama kasinsin. Matuloy ka ngagbalikbayan. Adan na saraka nga iritokin ka. Oh, really? Really, Kasinsin Gusti? Yeah, Oh, kasinsin. No nakikita mo tiladawan ni Angel Locsin nga artista kas di kapintas kan pamagi kasinsin. oh, oh, apo Kasinsin? Anyan! Anya kasinsin, matuloy ka. Wan Kasinsin. Adis can't the flight ko. Oh, yeah. Ay mayat. Kat kasano nga ay ada welcome party para kin ka. Iti kasta isunto ti panangyam amuking ka iti bagbagak. Magagaranan siya. Oh, anyan! No anyat ko na magisagana tatap no mas may ayo di balasang. Wan Kasinsin, don't worry. Manuti ka sa pulang. Ibagang. Ay won kasinsen ka ni. Awan mabaling ko tao ray bak apak pay kuma. Don't worry, Kasinsin. Kwarta lang dito. Manuti ka sa pulang. Ipatalak adagusen. Ay depende iti may sagana kasinsen. Ibagam no kasanaw ta iso taramiden ta. Kasinsen,
iso tibagbagaking ka ni Ilyang. Oh! Wow! Nagpintas ka ng Elyang! Oh! Anya mo tat, nagpangit na iliyang. Sen, kasati kayat ko mayawag ka niya, chairman. O di iso. Nangag mo kasinsen. Oh, yes, of course. Sige. Sel, no, dahil tatigayat mo ayawag ko ken ka. Thank you, Tata Frank. Tata? Sus! Anya mo daytan. Manong ko na muta Ilyang. O di mano. Hani pa ikat ko manawi no sweetheart. Love dear kasjay. Yan. Allah, nagbeat mo tun, chairman. Kay suntumod lang ti pagtungpalan na. Oh, Wansel, ano manugot ka? Tulagan min ka dagiti naganakan katika sarta. Anya, kasar ka agad-agad. Yes, of course. Arami di ti mabayagan mabait. Isumod la day ta. Tinapatigita kat kayat mo ni kasinsin ko ken magustuhan na kamot. That's right. Oh, yeah. So, wun ko namon tamayat kan. Iti, grawin. Kasara na dagos, baita na bara pailaan. Nagdarasan, kasar adagosan. Anya pa'y ko mga ron nga eh. Ay, una yan. Rush lang. Kasla rush sale no alikaman ko ma. Kung nangarog ni tatang, aramid iti mabiit kan mabayag. Isumot la ka nung isaw. Wen nga taa. Di la nagpampanunutan ni Ilyang. Siyempre, gundaway na dahil na makapan abroad. Anyan. Man nga minti kas taagasa trusa. Kas makita may. Amin na iti taga nagbugsutan anak ki asawa ti Hawaiano kan balikbayan. Kat nanam ay ti biyagda. Nakabalay di ti dakkel. Rimang ay ti biyag dagiti kabagyanda. Saan samat nga amin? Nga mong kaaduan na. Successful da, talagbalinda practicality biyag. Ala, sapay la ko ma. Tawan to ti parikot iti masungad nga aldaw. May isa baka, 5 ababoy, 5 kalding. Oh, dagita ti maparte wenno may sagana kasinche. Yes, kasinsin. And grande ti kasar mi cancel. Kasanaw, sumapulak nga rodang, kadagita ya maparte. Wen, kasinsin. Si kalabasitan talaga mo. Kasano nga rod, ti may gatang ngay kasinche. Oh, saan na parikot, kasinsin. Ibagam lang numasapol mo. Tama panta mangi-withdraw iti ATM ko. Ay sus! Okay, sa all right nga rod kasinche, no problem. No problem. Nakasagana nga ron amin ang tata. Wayne, nabayad akong tibaka kin baboy, kalding. Kalding langan ti sang gaya. Mayat nga ron kasta. Awanan ti parikaw. May sagana mo ti salunan. Agramon sound system kin bandang agtukar. Ay, dagita kay. Talaga nga ingrande ti kasar. Ti bado dangag kasar. Maabangan langan iti may sa pagdaitan ken agpapaabang kadagiti arwaten para iti kasar. Wala. Hanggang ti agpadait da pailaan. Agraman padi ang mga sarkadakwada. Ayusin. Mayat nga ron tayo. Urin, mauray langan ti kaldawan ti kasar. Nagarba talaga ti kasaryaw, angkal. Oh, yes, of course. Uray nabit kami pala ang kinsera nagamamo ka nagkita na love at first sight tak. Sana nakaskas daw na ita. Aday manipod dito iti balay da Ilyang.
Iti balay na tatang. Yung mga kipanagtukar ti sound system. Wen doming kaanakan. Doming, Nay. Kapay, Rosa, bakag. Ay, nagiti demonyo amang kamkamat ken ka. Oh, why, Rosa kaanakan? What happened? Something wrong? oh yes, Uncle. The wedding is not... Anya. Sige, umangas ka pa. Ay, saan na matuloy? Anya. Oh, no! Oh, yes, Uncle! Kapay, di matuloy ako ng Rosa, bakag. Why? Ngamin, intaray ka no ti boyfriend ni Ilyang idirabi kat awan na balinanda ta adda paltog na. Anya. Oh, no! Angka. Sidrapan di baro ko mo kasi dyan. Magangit! Atakin na, Uncle Frank! Natakain. Ay, Nabanglan sa sagana. Sa bali, kinagpaayan ti sagana. Na para mo't iti lamay la. Para mo't iti... mangantan, Dom. Anya para iti lamay na ngay bagbagam. Awan, Rosa. Just a dream. Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pannakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaina. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Lubimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya ti panagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng. Oh, Beng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok tayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabali namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radio Philippines. Kat kita, iti sabali manan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paul 1. Ulaw ka talaga. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Dom, saan ka pa mapan iti barangay hall? Saan? Adamat officer of the day, kanti barangay secretary. Sigurado ka? Sigurado itay. Gada kagawad niya agjuti, kanti barangay sekretary. Anyakit din. Amuda matal daw ti duty da. Amuda, ngam agruam dalaan. Nalukay ngamin ni tatang. Ay, no sa bali lang siguro kapitan. Saan ko lang amo? Ang mga nun akong tarandan iti takam na. Gusto ka.
Ambos ka ang damot lahat talaga iti mapmapa nakabaranggayan nga agala ka iti barangay clearance. Ang daduma pa yung serbisyo. Iso arumbang nga dalat tatao di opisina. Ano nga raw? Sige. Kurayok ti awag da. No awan nag-duty akagawan. Napanan ni Rosa. Saklo mga surat akan. Agam na asan mo nga na ito? Sa balim at kamasasibay. Ay, awanin mo na ito. Tulak na baka surat. Sa balim at... Sige. Pagstuan ka. Ay. Sino ti makaituran? Tagpinadas kami man! Ay, ikaw, sawan mo manan, Aldong, nalaus ka manan. Anya kong maitat bibiyang iyo? Itibiyag ko! Mangibabain ka. Kita man talangam. Abak mo pa'y tinalaas sa galunggaw. Alright, saan ko ba natawatan? Ti barbartik ko na kayo. Ay, ulaw ka talaga. Ulaw ka. Kastangki day, numabartek ka. Agkaryar ka. Anya nga tanong ay pulong ka kan kapitan, tatiliwanda ka. Kanya ko magbasil ko. Tatiliwin na. Ay, dito ba nagkarkarit mo Nung nga tatadamang tutupkin ka. At ang arod baal mo, kat maibasing-basing ka pa yan. Palasin na! Kapag tagmatak ina! Oh, langsot. Pasaw ka launay. Inga ka maturugan. Ulaw mo lagay ta. Panyaki. Angkel. Saan ka natagari? Anya man na dyan aramidan nyo. Apa ya, nagkanamlamig isti. Saan mo apadpadasan ti agipulong tapatayin ka? No anya ti aramidak, aguli magkaratan. Anya? No anya ti aramidak kan aguli magkaratan kuno. Nabayagan ako sa dyan aramidan nyo kanya. Nasayat launay, tanagul uli magkalatan. Tano saan, dakis ka kanyak, saan kan apagadalin? Ha? Ulitat, saan mo apadpadasin ti agipulong iti ore asin, ha? Patayin ka kung kawasan, ha? Ha? Oo, wala ka. Auntie. Apaya kasta tilangam sila. Limsub dagiti matam. Ha? Apay? Nagsangit ka? Saan mo, Auntie? Saan ka ngaglibak? Apay? Anyat sinang sangitan? Awan. Malagip ko lang din inang. Ha? Ay, mabayagan na pimusay day di inang nyo. Aging gaita, saan mo pailaang analipatan? Kasano ang malipatan? Kat isumot yung nagtaudak. Kan kastoy mo tinagmanagan mi kanaling ko. Kakasi kami, awan naganak kada kami.
Si kamat gayam da iti madanon ko iti sangot istor ni Banay, Sheila. Wen, Auntie Rosa. Kumusta ka matan? Agad-adal ka pa'y matlaan? Wen, Auntie. Aktor po sa kita niti grades 12. Aya? Ni, nagladaw kan? Wen nga rod. Nagsardingak mat edi. Tasyak tinangaw awir ka na ading ko. Manulaan titawan ni ading ko, edi matay ni hinang ni. Kan awan matan ni tatang mi. Wan. Tanangasawan sa manan ni tatang yo. Wan, Auntie. Alakad, saan abali? Awan matlakay kan bakat iti adal. Kan ubing ka pa'y. Wan, Auntie. Nalangarod. Saya atam, kan sa dino ti pagnanaidan yung harod kan ni ading mo. Iji ka da uncle ko, Aldo. Kabsat ni tatang mo, analakayan abaro? Uwan, Auntie. Apay, awan panggap na amang asawa day, Jay. Saan ko nga mo? Sa bagay. Awan samot sa baling aramidan na. No saan amang bekal iti tenged ti botilya. Nasa uyon, Auntie. Iso nga. Anya? Ay, sorry, Auntie. Sige, Auntie. Mapanap pa. Ay. Ni. Kasla nga adda parikot yuping. Anya nga taday chay? Wen, malagip ko. Adda na kaibaga kanyak nga agkar-karyar da di nga Aldaw. Anya? Nalaw sa ka no, tibarkag na. Naimbagmantawan ng tutupkan ko, na. Inanawa ka no, tingapsat na. Day tati maditi bartek. Talangkyaw. Naarkan mo na iti arak ti utot na ah. Ay, dagi tati nakabutbut ang akita ti tattaong. Ulaw da na mabartek da. Unyaram. Kat posibli pa ya makarami da iti. Kita niya. Apay adi mo ituloy ti ibagam ko ma. Ay, awan don. Ang mga nang nupod no ti agay ay ayam iti panunot ko. Anya day ka aya? Ay, saan ko ang maibaga? Ang mga nagbiduta. Kaya't ko ang makasarita man ang dayjay nga ubeng. Tanupod no ti atap ko. Ay, nakakaasi ti ubeng. Nakaumay ka matisyang. Nakati parikot. Adaman da ko maikamang ko, Chairman. Kaya't kula ko mati agpabalakad tangay da kayo mo iti barangay Chairman. May papaniti anya. May papan iti kabsat ko ah. Nalabos nga min no makainom, Chairman. Agkarit kanuan niya pa'y dita. Nadamag ko nga raw dakas dya iti aramid na. Kat na imbaga, tamam muda. Kat awan mang tutup kang na. Un nga rod, Chairman. Ipagdanagak, agkibor pa'y ijay balay no kwa. Kat makigkiktot dagiti agkabsat akaanakan may. Dagiti ka di ulila. Wen, Chairman. Apaya niya tinapasama kiti kabsat mo nga madaya. Sumangkaduldumot na ijay, Chairman. Kasinay, ipunbok mo ti cellphone number ko. Lukas diya nga keyboard ti kabsat mo nga artek. Baunak dagiti tanod. Mga yabak iti pulis kat tiliwan daman ti luko. Chairman. Tay jay police station nga agpaungar. Kan pagdalusin da pa ijay ah. Ay, sige, Chairman. Oray nakababain day ta. Bastag na kang. Damagik man king ka. Kan ibagam ti pudnaw. Anya day ta, Chairman. Agar aramat ka di iti droga ti kapsat mo. Ay, saan ko lang among, Chairman? Adumot ti barkada na. Idi day jay akalakay na. Wen, Chairman. Adda pa'y kabarkada na at teenager Paliwan tayo ti kapsat mo. Nagar aramat iti may parit a droga. Naskan amarihab.
Ta mga numakaaramid pa iti nadagdag sa nakasaw. Isut pagdanagak, chairman. Ta mga nointon madamdama. Mangripay kit din dita. Busta lakay abaro. Uwan, chairman. Bisan mo lang mo. Ay, uwan nga rod, chairman. Amo, dagita drug addict, awan pilpilyin da pagtripan. Mapukaw ti simbeng ti panunod da. Minsamot manang ti siyang dyan nadarimos mo sa kanagabo dito, chairman. Wen, ada nyo man naparikot. Kasta ka day? Paliiwan nyo man ti garaw da yakapsat na bartak. Ni Aldaw. Wen, ang mga no sanlangan nga alkoholik ti langgong. Ang mga no drug addict pa hikit din. Bayan niyo, chairman. Ibagak ka dagiti tanaw. Wen, ang mga no sanlangan bastag karkarit no talangkyaw ti loko. Tano gararamat iti may pari ta droga. Adda dagiti banag a maaramid da asa na maramid ti limpyo a tao. Kamusta abda na ibaga kanyak ni Rosa? May papaniti ka anakan da ngagigyan kanakwada. Aya, ay anya rita. Saan mo ta may buksila ni Rosa? Ngam adda ka nun na ibaga ti ubing. Akasla adda na dagsan na parikot na iti panakipag na adda ka nagiti ulitag da. Ang mga numapan ti atap ko. Ngagar arama titi may parit a droga. Ket anya kit din tararamidin na iti balasita nga kanakan na. Sos, nagduldud mo't da jaya na tao no maaramid na amulis tiyaan ti kaanakan na. Kinababoy na itan. Anya mo tinapan mo inala di barangay hall manang isang. Ha? Awan kay Jayan. Ay saan ka agar-arami iti istorya tag kiburak dito eh. Ala ka aramidum Takitaak no di da katiliwan kat ibalod da ka. Anya? Padasam, tagaramid iti saan nasayaan. Tauray kabsat ka, patiliw ka. Ne, anya ti ko nam? Paboris na? Wine! Gapo day ta iti kinaulaw mau. Napa ni Jay igid ti baybay ni manang isang sila. Kadwa na di aring mo. Dudwa talang dito ibalay. Kahit kakasarita ha. Uncle, Naan-anay ka na balasang siya. Uncle, sanda ko mamata. Pagaramidan iti dakas, pangaasin mo. Loka, awalay maka. Pagkataraling ka, isong agtungpal ka iti ibagak nga aramidam. Ken saan ka nagmadi-madi. Saan, Uncle? Agyaman ka, taapros laeng ti aramidam ken ka. Kasano no nakargaro bay? Saan ka nga good? Saan ka nga gulagod ko na pabatayin ka? Kahit mo! Anya saan? Kat ulit ha? Saan ka nagpulpulong ken antim isan? Yan din timot! Sinalpagin mo! Auntie Rosa! Auntie Rosa! Apa Sheila? Ala, umay ka man diti unag. Umay ka. Agtugaw ka. Agtugaw ka. Jesus, agpikpikarkar ka. Anya tinapasamak kan. Asino ti kinabutan mo?
Niyang kaladong ati. Apay, anya tinaramid na kan ka. Saan na ko na makaibdoritar aramid na kanyak. Tulungan na ko man, ti Rosa. Mabuti nga kung nga gawi di jay balayda. Anya? Patayin na ka no, nagay pulungan. Anya? Sige, isalaysay mo man kanyak, no anya tinapasama. Anya? Inararamid na kan katikas na. Oo, nanti. Nabayagan. Sa nga pulo pa lang titawan ko, hindi. Hindi magal kami kan ading ko, hindi balayda. Tanang asawa matin ni Papang ni. Binayabayan na kami. Kalasan, demonyo. Kala, awagak ni Uncle mo duming kan lolong gusti. Nas kan ama balod day jay ababoy. Apay ngawan ni Sheila. Hmm? Sa dino dayan na. Apaya sa bulam kanyak ti sinalba ka babae. Na. Apay akas na di pagpagam. Awan utang na anay imbag anagam. Pagkatadala ni ngam kasdekid din ti subad na. Saan ka maawatan? Ay saan ka na sao manang isang. Pumanawak man lang dito yan. Mabuisit ha. Na. Ah, Ay! Papanang narod si Kabartat! Diyan Pierno. Mapan ko sarakan ni Satanas na katuak nga ginom. Woo! Naapong! Ay! Go, Satanas! Ay, Ayaw apo! ko, tagtagay ka! Isinalbagan nga arte kakabsat ko. Ulawa talaga. Ay, apo! Siyang, Ay, ayan di pasurot ti demonyo akabsat mo. ay, Chairman, apay! Talaga nga ulaw. Ayo, baboy. Chairman? Ayan di ka anak ka manisela. Awan nga raw, Chairman. Madanaga. Ta, saan ko na nadanon dito'y balay? Adda ni Jaile. Ha? Ni, apay! Anyat na pasamat kan kuha na, Chairman! Tamin si adik, ganun partal, Chairman. Oh, good. O sige, masapol sumurot ka na tayo. Sana bale, paumayang nagitipulis, tanaskan, nasungbatan na daw. Chairman, saan kayo amaawatan? Nagpudnon ti kaanakan nyo anabayagan na pagay-ay-ayaman ti ulaw akap sa tiyo. Ano niya? Nayulin ti darom, winreklamo kontra kini Aldong. Ay, Diyos ko! Child abuse, kaskada sexual harassment, anapay drug dependent, ay drug user, dagita ti kaso na, tilanggong. Awan ni lugar, dagiti kakasta at tao, di tirabaw ti daga. Ha! Sa hiro ka! Aldong! Pagno ka di ang naglulukwang ni Sheila? Ha? Anya ko ba ita? Sakti mang papadal kan mang bibiyakin ko ano? Nasilagag sa bala. Niya? Ayop ka! Ulaw ka talaga. Babalog ka itan, ulaw. Dahil ti kanaban ti ulaw. Malungsot ka kumanay di pagbalodan. Malungsot. Sus. Another bad dream. Maya. Adan plakaw. Adan suratag. Ay, thank you, dream. Ditan kagayem tinaggibusan ti sabali manan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo
Ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.